Ces hnub no yog ib hnub tshav ntuj zoo heev na. Peb cov family, cov niam tub thiab cov me nyuam peb sawv daws mus ncig ua si rau lub Hoover Dam. Lub Hoover Dam no mas yog ib lub chaw tauv dej loj nyob ntiaj teb no, nws thiab tauv siab tshaj thiab zoo nkauj tshaj. Nws lub muaj koob nrov npe nyob rau teb chaws Amelikas no los yog ntiaj teb no, ib qho chaw tauv dej zoo nkauj heev. Thaj tsam no mas yog hav qhuav tiaj roob qhua xwb, ces sawv daws muaj cov kwj ha tob loj thiab muaj tus Colorado River no, ib tug Colorado River no nws los puag sab Colorado los txog qhov no ces lawv muab tauv dej qhov no los mus rau sawv daws lub Las Vegas los yog lub zos no tau siv tau haus. Yog li ntawd lawv ib lub chaw tauv dej loj thiab zoo nkauj thiab muaj koob nrov npe nyob rau thaj tsam no, coj nej sawv daws mus saib, nrog peb saib na, nrog peb kev lom zem, nrog peb lom zem saib thaj tsam no thiab xyuas lub teb chaws roob qhua, pob zeb pob tsuas qhuav roob qhuav, mas nws zoo nkauj heev na. Thaj tsam no thiaj muab coj los tauv dej rau sawv daws tau siv thiab ua chaw ntoj ncig rau sawv daws ntiaj teb sawv daws tuaj saib, mas ib qhov chaw zoo nkauj heev thiab muaj koob nrov npe. Sawv daws maj mam nrog peb saib mus, saib nws zoo cas na, nrog peb lom zem thiab, ok. It's just like a roller coaster, you guys. I'm a little bit tickling on my belly. Ntiaj teb no poj niam muaj ntau, tiam sis kuv me niam nkauj npawg, koj ib leeg thiaj li zoo txaus. Hauv ntiaj teb no kuv ntsia tsis pom tus zoo cuag koj, koj ib leeg thiaj yog kuv niam nkauj txhav qaib siab zoo. Koj zoo tshaj lub hnub qub, koj zoo tshaj lub ntuj. Kuv yog neeg muaj hmoo thiaj li tau koj no los hlub. Okay, this is us. Our family get to cov toj zeb toj roob zeb tsuas zoo no na. Toj roob zeb tsuas peb qes sab koj sab left lub peb. Ces peb family, peb los mus txog teb chaws no na. No yog tus qhov chaw ub ces peb los mus si txog teb chaws no. This is our family. We get to the Hoover Dam, Las Vegas, Nevada. Ces nws zoo li no na. Nws zoo li no. Lub cas lawv tsis cia water kom puag saum no kiag mas yom. Ua li cas lawv tsis cia water los puv puag saum na. Ua spa. Lawv lam ua lub, lawv lam ua lub tauv dej xwb, actually twb tsis muaj dej tiag. Ib co dej dirty ntsuab ntsuab. Ok, lub teb chaws no zoo no na. Teb chaws no sov sov, toj roob hauv tsua qhuav xwb na. Qhuav li qhuav. Nws pob zeb dej ploog no xwb na. Li nej pom qhov no, ces nws yeej tsis hais tias yuav muaj ntoo los yog tias yuav zoo li cas li na. Nws tsuas zoo li no xwb. Teb chaws no ces yeej qhuav qhawv xwb na, qhuav qhawv li no. Nyob li nej pom no ces yeej tsuas yog qhuav qhawv xwb. Yeej qhov twg los yeej qhuav qhawv xwb na. Toj roob hauv pes qhuav qhawv kiag teb chaws no na. Teb chaws no mas yeej tsis muaj ntoo los, nag los xyov puas los thiab lauj. Ces tsuas qhuav li qhuav zoo li no xwb. Ok, qhov ntawm no yog ib lub chaw view chaw ua si Hoover Dam. Nws zoo na. Sab puag tim nej pom sab tim no yog qhov chaw parking. Lawv sawv daws tuaj parking tim no, ces sawv daws ua si rau lub pas dej hauv no. Nws zoo no na, nws zoo li no. Ces cov neeg cuaj lub fais mas nws cuaj rau puag hauv no tag nrho lawm. Ces toj roob hauv pes av qhuav zoo no, nws zoo nkauj heev na, nws zoo nkauj heev li. Nws zoo li no, yog nej yuav pom zoo no zoo nkauj heev li. Sawv daws mas tuaj ua si coob heev na. Cov neeg tuaj sab tid los coob, sab tim no los coob. Ces sawv daws tuaj ua si li no na, ua si li no. Sawv daws tuaj nyob thaij duab ua si no. Ces zoo no xwb na, teb chaws no yog toj roob qhuav, toj roob hauv pes qhuav na, ces nws zoo li no. Ces sawv daws tuaj parking li no, ces tuaj li no, ces sawv daws tshav kub heev li, sawv daws los nyuam nkaum tshav hauv no, sawv daws nyob hauv no, los nkaum tshav nyob hauv no na. Ces lawv ib qhov chaw nkaum tshav hauv no, vim tias tshav kub kub li ces sawv daws nyob no xwb. Nyob qhov no. Ces toj roob hauv pes zoo no na, ces toj roob hauv pes siab heev li. Puag tim no, toj roob hauv pes siab, ces nws siab li no. Tam sim no peb nyob ib qho siab siab puag saum roob na, peb thaij rov qab los rau sab qaum lub pas dej no, mas yuav pom rau puag hauv cov lub fais khiav los zaum yus twb pom tsis tshua tseeb na. Nws nyob puag hauv ub no, tuaj saum no ntsia mas nov siab heev, peb nyob puag saum lub roob puag saum no, ntsia rov tuaj mus lawm hauv xwb. Yog no nws zoo nkauj heev na, zoo nkauj heev. No yog sab pem qaum pas dej kiag qhov no na. Zoo nkauj kawg li. Teb chaws ua si li no mas mus txog qhov twg los yeej zoo nkauj. Peb nqis los pais lawm na, peb nqis rov qab nqis hav los pais rau hauv lub dam lawm na. Zoo nkauj tshaj plaws li os. Peb yuav los mus rau sab tim no, ua no na. Ok, tam sim no peb ho nqes los txog puag hauv qab no lawm, peb thaij me ntsis rau sawv daws saib thiab. Hauv no nws cov dej mas ntshiab heev li os, cov dej mas ntshiab ntshiab, tab sis mas tob heev li, nej pom tsuas yog zoo li xiav lus tab sis mas ntshiab heev na, ntshiab heev. Tuaj qhov sab tim no ntsia lawm sab tid nws kuj deb heev thiab, nej ntsia mas Zoo li kuj deb tsis heev tab sis mus deb heev. Tus dej no tauv nws loj heev rau pem ub na, tus dej no mas nws ib lub pas dej loj, tuaj qhov no ntsia mas zoo li kuj zoo li me me rau pem, tab sis lawv hais tias dhau qhov no pem ua lub pas dej teev loj heev na, pas dej teev loj heev qhov no rau pem na, peb mus parking li saib. Qhov no yog parking na, parking no ti kawg nkaus li. Peb los them no tag ces peb mam li nce, peb mam li nce li ob lub pas no nce rau saud lawm. Tam no peb nce qhov tib tib no rau saud na. Lub labyrinth no kuj zoo nkauj kawg li thiab tab sis mas it goes in circle. So it goes in circle. Ok, tam sim peb txog lub, peb mus thuaj lub Hoover Dam ntawm no mas lawv tseem muaj checkpoint, security checkpoint no mas tsis pub kom nqa hlau nqa animal. Qhov no lawv tseem check no, ces cov neeg yuav mus thuaj mus sab no, ces sawv los mus sab no. Ces peb sawv los mus checkpoint, qhov checkpoint ntawm no na. Ok, ntawm no ces qhov lawv lub Hoover Dam lawv tauv dej na, lawv cov dej hauv lawv tauv dej ntawd ua fais fab na. Ces peb family peb los txog ntawm no, peb txog ntawm no, ib qhov chaw zoo nkauj heev na, sawv los ua si ntawm no. Ces qhov no nws zoo nkauj li no, zoo nkauj heev na. Ces sawv daws lawv puab mas lawv puab rau no na, zoo li qhov ntawm no. Mus sab nraud mas tshav kub heev na, ces peb thiaj los rau sab inside no. Sab inside no tau them me ntsis nyiaj thiab thiaj nkag tau no na. Ces lub teb chaws no nws zoo no, ces kom sawv daws pom tau hais tias zoo cas, cov dej mas tshiab tshiab zoo zoo nkauj na, tshiab zoo nkauj nyob puag hauv na. Ces zoo no, tus ntawd xwb. Inside qhov no lawv muaj cov picture display hais tias lawv ua, qhov ntawm no yog cov family. Peb los txog qhov no, peb txog qhov no, lawv cov ua lub dam no lawv khawb av khawb pob zeb lawv khawb no na, lawv khawb av khawb pob zeb lawv khawb no. Thaum lawv pib ces lawv pib zoo li no, lawv pib zoo no xwb, ces lawv khawb pob zeb khawb av lawm no. Ces zoo no, ces qhov no yog qhov chaw sawv daws tuaj saib thiab lawv ua dab tsi ua dab tsi zoo li cas. Ces zoo no xwb na. Ces zoo no, ces thaij ib qho me ntsis ne, seb lawv ua li cas. Cov family los txog rau ntawm no, sawv nyob ntawm no. Ces lawv pib hauv qab li no los mus, lawv pib li no, lawv pib li no, up, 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 lawv pib tuaj mus li no na. Lawv lub chaw tauv dej lawv tauv li no na, lawv tauv li no tuaj mus no ces tau lub Hoover Dam lawm. Ces nws yuav zoo li no, ces yuav, thaum ua ces nws zoo li no. Nws ua chaw tauv dej li no xwb. Immense presence and to the recreation and beauty of Hoover Dam. Ok, peb nyob saum qaum choj na. Peb qaum choj no thaij me ntsis sawv daws saib hais tias ntsia qhov no pem ho zoo li cas thiab, ntsia rov qab sab tim peb los ho zoo li cas thiab. Qhov saum qaum choj kiag na, saum qaum choj nws ua chaw taug kev li no sawv daws saib. Yuav tuaj saum qaum choj ntsia ntsia rov sab pem nws zoo nkauj heev li no na. Ces no mas nyob saum qaum choj ntsia pom deb heev pom zoo nkauj heev na, tsuas yog tias thaij pom zoo li no thiab xwb. Ces sawv daws saib tau li peb thaij thiab xwb, ok. Yog nws cov roob zoo na, cov roob tsua zoo li no. Ces nws zoo no na, cov roob tsua zoo no, ces nej pom zoo no na. The water comes out of the turbines at an average temperature of 53 to 55 degrees. Nws zoo no na, qhov no, lub no nws zoo no. At the base, you see two long buildings, one on each side of the canyon. These house the 17 generators that create the electrical energy that provides the funding for the operation and maintenance of this facility. Go around rau nej pom na, qhov nej pom nws zoo no na, nws zoo no na, puag hauv water na, water nyob puag hauv lawm. Ces nws zoo na, tob heev rau puag hauv ua, nws zoo ntawd xwb. This is called the takeoff structure. Ces nws zoo no na. Ces sab pem no nws zoo no, neeg mas coob heev li. Structure, the wires carry the electricity up and over the canyon walls at 230,000 volts. Ok, lub Hoover Dam nws zoo no na, nws zoo no, tsam plam plaws txhais tes rau hauv na. Ces zoo li no, tus tuav saum no mas zoo li yus tuav maj mam xwb tab sis thaum nrov tau tod mas sib zog nyem rau pas. Ok, ok, zoo no na, nws yog ib qhov chaw zoo nkauj heev na. Sawv daws nrog wb zoo siab thiab, wb tuaj txog no los nws zoo nkauj heev. Sawv daws kuj muaj kev zoo siab ntau yam thiab. Yuav tig me ntsis rau nej pom no saib zoo li cas. Qhov no zoo li no xwb. Ces lub teb chaws no zoo no na. Qhov no nws zoo li no. Ces kuj muaj ntau yam exciting, ntau yam zoo nkauj. Yog tias nej pom daim duab xwb nej yuav pom tau hais tias tsis npaum cas, tab sis nej tuaj saib kiag zoo nkauj heev na. Nws zoo no xwb. Ntawm lub qhov muag nws ntes tau ntau yam dua qhov li lub camera ntes na. Zoo tsis cuag li qhov nej tuaj pom ntawd. Kuv me zoo honey, koj zoo cuag lub pob haus, khi nyob hauv kuv tsev tsis muaj ib yam dab tsi paub tau. Koj zoo tag txhua yam nyob hauv kuv lub neej. Koj zoo yam lub teeb cim rau kuv pom kev koj niam. Ntiaj teb no poj niam muaj ntau, tiam sis kuv me niam nkauj npau, koj ib leeg thiaj li zoo txaus. Hauv ntiaj teb no kuv ntsia tsis pom tus zoo cuag koj, koj ib leeg thiaj yog kuv niam nkauj txhaj qaib siab zoo. Koj zoo tshaj lub hnub qub, koj zoo tshaj lub ntuj. Kuv yog neeg muaj hmoo thiaj li tau koj no los hlub.